Pamiarsa, pangarga pedes rawit ring pasar dahat nincap. Rauh mangkin pangargannyane sampun kantos 120.000 rupiah akilogram. Kirangnyane kawentenan pedes katarkayang sangkaning wesanan sasih sane kaon. Malnyane pangarga pedes puniki katarkayang sampun mamargi daweg limang rahina sane lintang. Tedunnyane pasokan pedes sangkaning sasih kaon ngawi pangarga pedes mael saking pamasok. Pangarga pedes sane sadurungnyane mungguh ring makatah 85.000 rupiah ngantos 90.000 rupiah kilogram, rauh mangkin nincap dados 120.000 rupiah kilogram. Silih tunggil pedagang Ketut Daris maosang, malnyane pangarga pedes sampun mamargi daweg limang rahina ungkuran. Ipun ngambil pasokan saking Jawi, nanging durung sida nglimbak becik santukan pangarga kantun mael, sane ngawinang dagangan ipun sepi. Nenten wantah pedes rawit, pangarga bawang taler ngemalang sampun mungguh antuk arga 30.000 rupiah, saking sadurungnyane wantah 25.000 rupiah. 20. Itu kenaikan sejak kapan, Bu? Jarak ada lima. 5 hari ya. Ibu ngambil pasokannya di mana? Di sini, gudang. Oh, di gudang ya. Pasok gudang. Nah, selain cabai apa lagi yang naik? Gini, bawang merah. Bawang merah ya. Sekarang 30. 30 sini. Dulu kan 25, sekarang 30. Bu, dengan kondisi saat ini gimana berdagang, Bu? Sepi sekali sekarang. Sepi ya. Apalagi menaik semua harganya ya. Naik semua. Orang belanja ada sepi. Sepi sekali. Malnyane pangarga basa miwah pabuat pokok katarkayang kantun mamargi salami makatah rahina pungkuran sinambi nyantosang sasih mawali becik. Komang Yuda, Bali TV.